Gotá háliya fúla Pinangor immigration department or torfóttu ziyán niki barát daiya asé, yíanor mazé sek goríyoré 393 maincóttu endilla 13 maincóre gereftar goijjé, ze taráttu document nái de endilla Mer 7 tarikor din eri gotá háliya, buijjó né? Yar baade onorár muúntu arekkán foto diyé mái dekór. Yían ódde Malaysiar ziyán niki Kedah mazé ziyán daira Kubang Pasu hoiyére asé, yíanor mazé 25 maincóre sek goijjé. 25 zonoré sek gorí baade document nái de endilla 22 maincóre gereftar goijjé. 25 zonottú sirif tin zon bái basi faijjé deri. Yar baade ziyán niki daira Kota Setar asé, Malaysiar Kedah mazé ziyán niki alosta asé, ri alosta mazé ziyán Kota Setar mazé operation solai baade 50 uggúa maincóre sek goijjé, gair kanuni document sára 39 zonoré gereftar goijjé gotá háliya Mer 7 tarikor din. Yar baade ziyán niki Malaysiar Pulau Pinang asé de, yíanor mazé arekkán zaga ziyán niki Seberang Perai Utara hoiyére asé de asé, yíanot eriya endilla ekkán zaga mazé zaiyóre 55 maincóre sek goijjé, 55 zonoré sek gorí baade tin zonoré gereftar goijjé. Te bari goríyoré 1 minitta video onoráre añí buzái dilam, faile video share maijjó.